Lamsoko puilano nai mari TV nai tongnai khajani takuktai bukhuk jongno 48 koram sora assembly be khojak longtrai beli ti pramothani adong borom gonang poritus je burma logio tongo bini logi songtai bini besajak tai ti pramothani adong song belai kha ganang te maya ganang isan ruwaja kami hayakaba umanjoy kami o thangai richum bakmani tai a kamini lukurok belai kheno khatung khaja kai hamjak lai ri nalai mani nukha obo haikeno lai thangjak sal rogo kereng kami o thanggiri chumbak marok jeng nugui mano nai tongdi pulan simi paithak jora ri rok bagai tong ini jeng especially o jagao 48 koram sora assembly khobjago longtrai beli ni sentini o jagao uila thanga jeng jijing sorawo abon pore tago jaga isan ruwaja para company para ni yang sa side sawan bai buman joy parawo jeng o jaga phai tini chini ri chum charai khonai rok tini oro belai khena tongphoto khatu khajani bising borok nahar laikya ambagi borok bagi bojong khaka hamaya faru ke obo haikino jeng bola koni agartala o thangkang nondonnagar rogo abon pore krishnanagar bisramganj am haike kabangma borok no bongni je mantui bongni ri chum kanbaya chumbaya barano borok rohorka ko o jaga tini ang te kaisa nukha kombol bo haino 15 ta chini kaisa ani nini imangta ane kaisa trust tongo NGO society ni hoite bo borok kombol bakha tai tini chini o jaga sung kuno na kuno obabe sung o jaga kubni borok bai bo malaikha borok bi bukupti bo sung khana ka biskami salrogo kebo brush inani gosio yang cerai menung mane be kebo brush ne kebo saban pai nai ni borok kini kok kesar kha ka aba hekeno biskami salrogo bo tunte bo kabang ma kami ham sayo thangai sung obo haiki samung lainyan chai tu bi tonggo tabuk sak jora ang 4 botchor kha obo heke khlai tong mani abo sakni phan bai no khlai tong joja takbo tai chini jotoni hamjak mung bai taklai bisiwo obo heke kabang ma ri chum horman bisingo tongo puilani simi khai khai puru chini buku jaitri de borma kornika de borma obo heke ang jotoni bung tangma bai suya pana ulo mutu kai sabana nakai chini buku suna lokti chini bai nilima ba juga khairi kha chini ar sapreng orang bo kutui bukhabu ka ham binar teburi thumjak tongko ni sawo ka aba heke kabang ma chini buku rumi mura sing songrok tai ang jotoni bung sajak ya hampano norok ka tapi kuri ang Facebook borok ko na ham bai rija nakai baskang ni sallogo bo so aba heke tebo kabang ma thai thai sanai ajago okokno sanam sungo baksarok ko negative kok salayo norok ka talime da tam kesam ketal ni kok ya men hinga kai hamjak mani bakha kaham bai ketal bai yasak lainen abus jotoni kotor kok sungtini oro thai thai thangai riwi thonibo obono nukjakha otomuno nukjakha je borok bo bakha kaham bai yasagi na haro je yafaro iro honaro bahina bakha kaham bai yafari ambage sungtini jora je samung khlai tomani abo jotoni hamari jotoni hamjak ma halok ma jujabi tongo pidagi tongo abon bagi belekno khasra te kaisa sa nini o samung khaimang no nugui tini sawo no logiri pheka eba tabuk sa jora no tebo rinani nin logio jora rinani tonai ron nang tamuk kok ksanai ang je logirine bagi phanthoni tongnai rok nang belekno khapang ya faru tini ni salo tini an logi ada hiron phaika chini hiron lagina chini nires songra chini abake chini kawa chini tuhin songra ani logi songra phaika an besawo tini logi phaika belekno tongthogu se oba heke chung nok nukung takhu buku jotono logi mani khlai lekhen kai tongthogu sakang salrogo chini takhu roki mura sing logi rikha chini buku ajagawo te koyekjon rok logi kha ang bung butuman sudiang abo kai baskang ni salo je oba ke logi na musung nai rok norok no bang hamba ya faro tai kubai kok jeta tabuk sa jora baksa positive no kabang ma saw 98% positive negative e dujo sawo ya borok ne thaneu bang kok no kosa na musung je norok negative kok samani silai mungsa tei norok ni nobgana buniwo norok bui ko samri mano saje ke norok ketal pairi tobo nahanai borok ni bukhaw norok moila tapna akok kosa na musung nai tai tabuk sak jora kabang ma borok no ane rori na phaidi anor botonggu ani borok je khaka hambai sahorman no ang hambai ya faro tai tabuk sak jora ani bai thangni rang bai ang nije no drive khayo ang nije no thok dawi guri ui
tini Bisram gon soite sara Tripura o je jaga phaidi na ar thangi na hawi tongo ani bo khoros le tongo hai diba ani khoros ang taklai kubi kok jeta an nijini nangmani ri chum paigra ya oi aboni khoros bai ang thok dawi ri thumui tongo angkai bastang ni sal abo jorawo tak sak jorawo takuk rojoni Tripura nei bobo thok danani help khaika 1000 টাকা amsukno ko কিন্তু 1000 thok bai sara Tripura guri manya ka abo hai ke norok jodi no kebo norok bo subasuni o andinani musungo norok bo loginani musungo kai norno khaka hambai lamsoko tai nong ni je mansak jorati o samungo norok logiri musungkai bai thang tongi logiri mano norok ungkolok tino phandi hui logiri mano norok no ani khaka hamia foru jotono belai belai hambai